Mayap a gatpanapun pu karing sabla, magrosaryo tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete ya't mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ngeni pu pigunaman tala ding limang misterios ning tula. Ing mumunang misteryo king tula, ing pamamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king tula, ing pamandalo ning Nuan a Virgen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus Jesus ku, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyernu, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti mu ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king tula, ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mu nang manganak. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung, ipanalangin mu Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba mi pangintuliran abang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Sundu taya pu ngening novena, parangal king kekatamung patulunan, ing Mayap a Pastul. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu, abe mi ya naman, king tula at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Ngeni miras kami keni, Ginu, king bayung pastulang pinili mu. Akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Kapatad, mitipun ta ngeni ban ganapan ing novena ta king pakamalan tang patrun, ing Ginung Jesus a Mayap a Pastul. Kambe ning kekatang dapat kasalpantayanan, kapurian at pamanyawad saup, ipagkalub na sa ning malugud a Dios ing kayang grasya a papasyag na king kayaduanan na niting novena. Abe-abe salpantayanan tamu, iya ing mayap tang pastul, a lilingap kekatamu at midadala king malabung a pastulan. At lalu na pang petunayan ing alang angga nang lugud, inyang dinaun na ing bie na para kekatang kawan na. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, idalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra, at ngeni tinalakad, ban isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tibu ra ning Ibpa, mikakaluku ing kasalpantayanan mi keka, keka ing tune kalingapan at atyu na, e na ke mangailangan nanuman. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Kristong Jesus, miligtas king meto ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e na genap ing kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu, king kasalpantayanan mi, papasyag ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Panalangin king kasiam a aldo. Ginung Jesus, kilub ding siam a aldong pamagsadya, metung mi ing aduan mi king Ibpa, kapamilatan mu at ning Banal a Espiritu. Aduan mi king ikami ngan maging pastul kaming miyubug king pusu mu. Mabiasa ke sanang lumingap karing taung mipagkatiwala kekami. Agpang king alimbawa mung likuan. Atularan mi sana ing pamidaun mung bie karing kapatad ming kulang a bie. Adake mi sana ing nanumang atyu kekami. Bang miganap ing bie ding malungkut, mangainipan, malilili, mililele, mababating, at maranup. Akapmuan mi la sana king nanumang kakulangan da. Kanita, abe-abe keng marap kekang ganap a e magkulang king nanumang pamangailangan mi anting tau. Iti aduan mi kayabe mu, O Jesus, at kayantabe ning Banal a Espiritu, metung king kadiosan manggaman king alang angga. Amen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, Aku ing mayap a pastul, makasadya yang mate ing mayap a pastul para karing keyang tupa. Ing upahan potang akakit neng daratang ing asung gubat, darayu ya at tatakas uling upahan ya mu at uling e na la bandi ring tupa. Inya sagmitan na la ning asung gubat at isalbag ding tupa. Tatakas ya ing taung upahan uling upahan ya mu at ala yang masabal karing tupa. Aku ing mayap a pastul, balu ku la ring kanaku, at ding kanaku balu ra ku, nung makananung ing Ibpa balu na ku, at ing Ibpa balu ke. At daraun ku ing kanakung bie para karing tupa. Atin kung aliwang tupa a ala keting koral. Kailangan ku la namang pastulan deti at pakiramdaman da ing siwala ku. Maging metung ne mu ing kawan kanita, at metung ne mu ing pastul. Kaluguran na ku ning Ibpa uling makasadya kung idaun ing kanakung bie, ba keng tanggapan pasibayu. E na kuan ninuman kanaku iting bie, nune kusa keng daraun iti. Atin kung upayang midaun kaniti, ampon upayang kumang pasibayu kaniti. Iti ya ing utus na kanakung Ibpa ku. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu ban migunam. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan, uling pigkalub me ing bugtung mung Anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka at papupurian balang aldo ring bie mi. Uling Ginu, kikilalanan mi ing kekang kayupayan. At alang sangkan nung bakit ikaming kekang anak, milisya kami king dalan painturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan, uli ning kalamidad, mebalisa ya ing kekang kawan. Mikawa-kawani kami at mibili king maragul a kapikankunuan. Mesukad ing kekeng kapibabatan, mesubuk ke kasalpantayanan. Anti kemon tupang melili, mesugat, menasakit, at mikawa-kawani. Dapot ngeni ikit mi iti, e anting kaparusan. Nune kaniti mi palalung penamdaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli niti, kikilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya, at pepamisanan mu na ke man king ligtas a lugal. Ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman mepawi at milako ing kekaming pamag-alinlangan. Uling mitala king Banal a Kasulatan, ing metung a mawala keka, ya ing panintunan, uling ala kang buring miwale king kekeng kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal, nung nu mu papakit at bibiayan pasibayu ing kekeng kapanayan. Biklat mu kami isip at panimanman antimong talatuki mu. At ngeni, tutuburan ban ipasyag mi naman karing aliwa ming kapatad, na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati, lilingap kekami at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid ning mapait ming karanasan, ipakiwari at itubug mu ke ngan sana, ban ikami ing maging sala karing atyu king karalumduman, ing tukud karing mitatakid, ing kalait karing malilili, ban ika mu ing mayap ming pastul, ing menipun king mikawakawani mung balayan. Anyawaran mi sana ing upaya ning kekeng Banal a Espiritu, ipagkalub mu sana king kekaming kayadwanan, a ipanigapu mi kaniting novena. Lalung-lalu na, ipanigapu mi manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekeng kasilbian keka. Metung a bage, a nung e king kekang pamanayid at kaburian, malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul, kekeng patulunan, keka pagkatiwala mi ing e gana-gana king bie mi. Atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekeng kawan. Ba kaming maging karapat-dapat at talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan, karin ing kekeng kapasnawan. King kekang lingap, tune kaming kumayap. King kekang lugud, miyubug kami king kekang kayarian. A nung nu ka mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Trisagio king mayap a pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a liningap at mekisan metung king bie mi, ika ing lilungan ning Espiritung Banal, ban upaya na kekami ipabal, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral, pastul kang minie panaun king pamanurung alang likat, ban pamibie-bie, mipnung lugud daptan ming sukat, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Dios a makisan metung, ikang mituburan ban magmisyun, pastul kang talapanipun karing mikawakawani, melilit mababating keka lang penintun, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastul ming nuan, king ligtas a kabilian kekami mu yang daralan, makapasno pipagpainawan keka mu pang babantayan, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. O talasuyung migkasakit, tune lugud keka yang ipakit. Pastul a migmalasakit karing kekang kawan menasakit. Kaligtasan keyang linapit karing maliligalig, mayayalipit. Kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Pastul kang talataid karing taung mitatakid. Pamarugmu't tukud kekami yang ibukud. Karing mikakasalang kapatad, kekang tuturuanan, patawad gagawad, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Pastul king tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya, kekami yang tiru't inanad, pamanaus king mayupaya, ban namang kekaming ibulus grasya karing talasalpantaya, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie, tutukian at suging pialimbawanan king bie, king turu na't dapat pepakilala, king pamamie mikakabie, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilanman, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin kambe nang Maria, Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang talatayid king tune santungan. Sasalpantaya mi na kambe nang Mariang indu mung liningap keka. Apakirasnan mi mu naman ing paintulungan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung indu. Uling e na alulan ing lugud na king meto yatu. Inya sa't penibala ne kekaming anak na, ing ampunan ya ing indu ring mikabus. King keyang pakamal indu, miyanad kami. Karing alimbawa na, mebiasa kami. Karing panalangin na grasya kakamtan mi, painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan pasaup kami karing panalangin na. Indu mung liningap at indu ming pakamalan. Ninu mo ta ing paimburis king anak na, indung manasakit king pamagkasakit da? Ninu mo ta ing sumese karing anak a luyung-luyung, anak a alang kapupuntalan? Ninu mo ta ing manaru karing anak a tinabug, milako gana at mikasala, nune ika Indung Birhen, kekaming talasaup at talapatnube? O Maria, Divina Pastora, miyubug kang Jesus a meging pastul mi at talapaglingap. Ipanalangin mu kami ban tune keng milapit kang Kristo. Saupan mu kami ban matatag ming arapan ing kapagsubukan a daranasan mi, at bang mibabata karing panalangin ming balamu mo e mipapakibatan. Katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tuknang pupuri at pasalamat king Dios Ibpa, kagum ning Banal a Espiritu, mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasyag mi ing lubus kapasalamatan keka. Pigkalub me ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud a peparanas na, at ikit mi ing metung yang pastul a minantabe king kekeng bie. At atalastas mi na anggang ngening kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat a alang tuknang maningat, manayid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkapilitan ming daraun king kekabaning pamagnobena mi, makasaup la sana king panibayu ming pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya, at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kafiesta ning kekang Anak a mayap a pastul. lubus keng misasanmetung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king keyang pamanganlung, ban kanita e ke milisya kapilan man king kawan a tinipun na, angga king idala na kami king alang anggang pastulan a pangaku na mangga man king alang angga. Amen. Biklat me ing panibayung tipan, pastul da ka't ikaming kekang kawan, talatuki kami tutuburan, king bayung yatu bayung pastulan, parati mi na ngening papasyag. Lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayanan mibansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Kaniting banal a misa, yabe taya king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, antimuri ning kapasalamatan da ring Barangay Duat, Barangay Captain and Mrs. Marlon Limpin, Mr. and Mrs. Albert Mercado, Mr. and Mrs. Rick Rivera, Mr. and Mrs. Eduardo C. Galang, Mrs. Shania Canlas, Miss Beth and Ring Tolentino, Epifania Salva, Mr. and Mrs. Eduardo Basilio, Mrs. Josie Mandap, Mr. and Mrs. Mark Jonathan Mendoza, Mr. and Mrs. Romeo F. Lansangan, Mr. Francisco Mandap, Mr. and Mrs. Joseph Lampa, Daisy Mercado, Rowena Mariano, Miraflor Lino, Mr. and Mrs. Esteban Galang, Dorisa Manalo, Mr. and Mrs. Jonel Limpin, Arnel Cunanan, Marlene Limpin, Andrea Mercado Magirang, Mr. and Mrs. Efren Laksamana, Mr. and Mrs. Edgar Lampa, Mr. and Mrs. Conrado Lampa, Mr. and Mrs. Domingo Calma, Mr. and Mrs. Jaime Manalo, Miss Sheila Marie Basilio, Mr. and Mrs. Jason Manalo, Mr. and Mrs. Cipriano Laksamana, Mr. and Mrs. Zenon Manalo, Mr. and Mrs. Roel Laksamana, Mr. and Mrs. Roberto Calma, Mr. and Mrs. Emil Manalo, Mr. and Mrs. Mante Valenzuela, Mr. and Mrs. Ryan and Jennifer Lampa, Mr. and Mrs. Lysel Principe, Mrs. Marciana Tolentino, Mr. and Mrs. Bot San Diego, Mrs. Consolacion Manalo, Mr. and Mrs. Florante Layug, Mr. and Mrs. Ramil Reyes, Mr. and Mrs. Danilo Manalo, Mr. and Mrs. Aljun Halimao, Mr. and Mrs. Kevin Lampa, Mrs. Lilia Layug, Mr. and Mrs. Alejandro and Florita Sumayang, Mr. and Mrs. Rufino Manalo, AJ Store, Mr. and Mrs. Noel Manalo, Mr. and Mrs. Noel Tolentino, kambe da pu ring karelang familia. Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Mert and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Pampilo Luzong, Jess and Agnes Sarmiento king karelang 39th wedding anniversary, kambe da pu ring karelang familia. Para king kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Sosita Yambao, Flora Santos, kambe da pu ring karelang familia. Para king aldo ning kebaitan da ri Aneth Mendoza, Caroline Allen Paras king kayang 57th birthday, Geraldine Sanggalang, Remiel Cunanan, Vanessa Madarang. Para king malagwa at ganap dang kapaldanan da ri Andre Louis Pineda, Cody Fabiliano, at Nor Volus and family. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Maria, Theodosia, Laurencio, Sergio, Almario, Irma, Joylin, Kenneth, Kurt Angelo, Gabriel, Michael, Enrique, Apromiano, Filomena, Cosme, Leonor, Noli Senior, Edwin, Michael, Carmencita, Pedro, Charlemagne, Romulo, Herminio, Rosario, Gian Paul, Sis Rita, Lea, Juanita, Javier, at ding sablang kaladua king purgatorio. Kaniti pung kasyam nang aldo ning novena, ing manimuna king Banal a Eukaristia, ya pin i Reverend Father Winnie Santos, Parish Priest na pu ning Christ Light of the Nations Parish, Model Community, Tokwing, Porac, Pampanga. Antimong metung a kawan ning Mayap a Pastul, ikanta taya ing dalit a pamuklat. Espiritu, tumula tamu, pagsaya tamu, iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Bustan yung tumula ya ing banua, bustan yung tumula ya ing yatu, bustan yu ding marangle at sablang tanaman, ikulisak ing kapurian king Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Meko keni dukut tamu king Ginu. Meko keni samba tamu king Ginu. Palaus kang bale na ini bie tamu, alang anggang kapurian i daun tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Parangalan taya i Jesus anting kekatang mayap a pastul, kabang panalig tamu ing sablang pamangailangan tamu kaya. Aduan tamu ngeni ing kayang pakalulu, ba tang maging karapat-dapat ganap karing banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Era kalikuran, pati mo Manalangin tamu. O Dios a Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, agyang karing libis a mapanganib, karin ya dumalan ing kekang balayan. Alang dewakan a dapat dang pitakutan, uling tutukian da king kasalpantayanan ing aus ning pastul a tinubud mu para king karelang kapanayan at sikanan. Itingid mu la ding kaisipan mi king tonu ning keng siwala. Patnubayan mu la ring takbang mi king dalan a pepakit na, ban abalu ming sikanan ning makayatyat nang gamat at magtamasa king sala ning kayang alang patanat a pangatyu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Pedro a mikapmuan king Banal a Espiritu, nganang mekibat karela, Makamal a pamuntuk at makatuanan ning balen, nung ing kukutang yu kekami ngeni tungkul ya king depat ming mayap king taung lumpu, at nung makananu yang kinayap, sukat yung abalu, ikongan, at pati na ing mabilug a balen ning Israel, king iting tau makatalakad ya keti king arapan yu, at lubus yang kinayap king lagyu nang Jesucristo ning Nazaret, a kekayung pepapaku king krus at pepasublian nang mebie ning Dios. I Jesus, ya itang amanuan ning kasulatan. Ing batung sikwil yu, ikayung manalakad bale, ya kabud ing meging pekamaulagang batu. Keya mung bukud mayakit ing kaligtasan, uling karing sablang lagyung binie na ning Dios karing tau keti yatu, bukud mung king lagyung yan karin tamu malyaring miligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing meging panyuluk batu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing meging panyuluk batu. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Masanting e palak ing magsantung king Ginu, kesa king manalig king kaparang tau. Masanting e palak ing magsantung king Ginu, kesa karing pamuntuk da ring tau. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing meging panyuluk batu. Ginu, ika ing kakung pasalamatan, uling kakung panalangin kekang dimdam. Layun mu kung pepagtagumpayan. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Kanita ing Ginu, ya ing makikararaptanan king tune makapagmulalang lalawan. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing meging panyuluk batu. Itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sa. Ibat king templo, tanggap yang kanuanan. Ginu, ika ing kakung pasalamatan, uling kakung panalangin kekang dimdam. Layun mu kung pepagtagumpayan. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing meging panyuluk batu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung nu anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune na katamung kaluguran, inya mayayaus tamung anak na ning Dios, at king kamatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan obat ing yatu e na katamu kikilalanan ya ini. E ne akikilala ing Dios kapilan man. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasulukuyan anak na katamu ning Dios. Dapot e pa malino nung nanu ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, maging kalupa taya, uling akit tamu ing keyang tune sarili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu. Balu ku ring kanaku, at ding kanaku balu ra ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, Aku ing mayap a pastul. Makasadya yang mate ing mayap a pastul para karing kayang tupa. Ing upahan, potang akit neng daratang ing asung gubat, darayu ya at tatakas, uling upahan ya mu, at uling e na la bandi ring tupa. Nya sasagmitan na la ning asung gubat at isalbag ding tupa. Tatakas ya ing taung upahan, uling upahan ya mu, at ala yang masabal karing tupa. Aku ing mayap a pastul. Balu ku la ring kanaku, at ding kanaku balu ra ku, nung makananung ing Ibpa balu na ku, at ing Ibpa balu ke. At daraun ku ing kanakung bie para karing tupa. Atin kung aliwang tupa a ala keting kural, kailangan ku la namang pastulan deti, at pakiramdaman da ing siwala ku, maging metung ya mu ing kawan. Kanita, metung ya mu ing pastul. Kaluguran na ku ning Ibpa, uling makasadya kung idaun ing kanakung bie, ba king tanggapan pasibayu. E na kuan ninuman kanaku iting bie, nune kusa keng daraun iti. Atin kung upayang midaun kaniti, at upayang kumang pasibayu kaniti. Iti ya ing utus na kanakung Ibpa ku. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngana ning Ginu, Aku ing mayap a pastul. Parangalan taya i Jesus anting kekatamung mayap a pastul. At ing kekatamung parokya, pemalagyun taya Good Shepherd Parish. Ing parokya, ing komunidad a misan metung king pamamastul na ning Ginung Jesucristo. Iya ing kikalalanan tamung pastul. King Banal a Kasulatan, dakal lang pastul ding mababanggit. Ing mumunang diling mebanggit a pastul, ya pin ing anak nang Adan ampon i Eva, i Abel. Ing mumunang diling pastul, i Abel. I Abel, ketula na ning Dios king pamag-ain nang tupa. I Abel a manyese animal, at kaybat idaun na la king Dios itang pekamasanting diling tupa. I Abel a kinggitan nang Cain, nya pin pete neng Cain i Abel. Mete ya ing minunang pastul. Metung pang mababanggit a pastul, ya pin i David. I David a metung a anak a lalaki. Minarap ya kang Goliat. I Goliat, asna karagul a tau, dapot i David malati yang tau. Inarapan neng David ining Goliath a iti, at menagumpe ya, uling ketula ne ning Dios i Aring David. I David a gewa nang anting ari at magpastul king balayan Israel, anting metung a kaharian. Ketula ne i Aring David ing metung a pastul. King Bayung Tipan, nyang mibait ya ing Ginung Jesucristo, ninu ring nunang diling bisita king sabsaban? Ding mumunang bisita, pastul la. Ding pastul a pintalan da ring anghel king marangle, mengasdan la, at kaybat mengapamulala la, at kaybat minuli lang matula. Ing Dios, ketula na la dening pastul king marangle, ilang minuna nang kimbi ra ban manakit king bayung bait a anak karin king Bethlehem. Nya pin dakal a pinandit king Banal a Kasulatan, dening pastul katula na la ning Dios. Dening pastul atyu king kababan, ilang katula na ning Apung Ginu. Ilang atyu king kababan ning kalupa nang Abel a binuli nang Cain. I David a binuli nang Goliath. Dening pastul king marangle, e da sikasu ning lipunan, ilang pinili na ning Dios bang kanita munang bisita karin king Bethlehem. Ketula na la ning Dios ding pastul. Nya pin, nyang i Kristo manaral ya, sabian na karela, "Aku ing mayap a pastul." E mu itang matula ya karing pastul ing Ginu, nune pa naman, he identified himself with a shepherd. "I am the good shepherd." Aku ing mayap a pastul. Ing Apung Ginu mekisangga ya karening atyu king kababan. Ing Apung Ginu mekipanig ya karening atyu king mababa, kareng malati, karening kalulu, karening makalele king lipunan ketang panaun a ita. "I am the good shepherd." Kawangis na nang Aring David a ketula na ning Dios. Kawangis nang Cain a ketula na ning Dios. Kawangis da retang pastul king Bethlehem, ketula na ning Dios. Jesus mismu, sabian na ning Dios Ibpa, "Iti ya ing anak kung pakamalan a lubus kung katulan, pakiramdaman ye." "This is my beloved Son. Listen to him." Nya pin kabang tatangalan taya ing kekatang Ginung Jesucristo anting mayap a pastul, lalawen tamu itang tula na ning Dios para karing taung atyu king kababan, kalupa nang Cain, kalupa nang David, kalupa da ring pastul king Bethlehem. And Jesus identified himself to these people, and he called himself, "I am the good shepherd. I am on the side of the poor. I am on the side of the lowly. I am on the side of those who are excluded in the community." King karanasan karing pastul ketang minunang panaun, ninu wari ring magpastul? Ninu ring magpastul king Banal a Kasulatan at king karanasan da ring Israelita? Mumuna ring magpastul retang karalasan, detang bunsu. Kasi reng bunsu, ala lang mana. Ala lang kabiayan. Nya pin, ing miras karelang obra, ya pin ing pamagpastul. Ala lang mana, ala lang kayamanan. And therefore, makipag-obra la, magpastul la. Ila ring pakakalulu. Ninu ring magpastul ketang panaun a ita? Detang mayna katawan. Neng kai retang ating kapansanan, pile la. Kaya bagya-bagya la lalakad. Atin lang kapansanan. E la pwedeng mananaman, e la pwede keng farming. So they go into shepherding. Nya pin, dening taung deti, dening kalulu, dening mayna, God identified himself to these people. Nya pin yang sabian nang Kristo, "I am the good shepherd, aku ing mayap a pastul." Matingkad ya itang sasabian na uling ya mismu, nanung depatan na, liningap na la detang ating kapansanan. Mekiabe ya karetang pakakalulu. And God showed himself to be on the side not only of the shepherd, to be on the side of the poor and the lowly in society. Nya pin kaniting aldo a parangalan taya i Jesus anting mayap a pastul. Parangalan tamu ing Dios a lilingap karing atyu king kababan. ing lilingap karening magkakasakit, ing lilingap karening pakakalulu. Lalung-lalu na kaniting panaun na ning pandemya. Kabang mikakarakal la rening community pantries ning kekatamung mialiwang barangay, mialiwang organisasyun, mag-put up lang community pantries, papakan karening mangailangan. We look up to God and recognize more than the community pantries, we recognize the shepherding of our shepherd, ing pamagpastul na ning kekatamung pastul. And aliwa mu itang Maginhawa o itang babai ketang Maginhawa Street ing inspirasyun tamu. Our inspiration is the Good Shepherd. Nya pin, magkalub tamu, sasaup tamu, because we belong to the flock of Jesus. We belong to God's flock. Lilingap king balang metung, uling ing pastul tamu, yan ing nasa na king kekatamung ebanghelyo, ngana, ing mayap a pastul, atin yang masabal karing kayang tupa. Ing mayap a pastul, kilala na la ding tupa na. Ing mayap a pastul, makasadya yang mate para karing kayang tupa. Ing mayap a pastul, idau na ing bie na para karing kayang tupa. Kabang tatangalan taya i Kristo anting mayap a pastul, lalawen tamu ing inspirasyun a babie na kekatamu ning Ginung Jesucristo. Not only to be on the side of the poor, but to be always like the Good Shepherd. Maging mayap tamu pastul king balang metung. Maging mayap tamu king balang metung. Pakitanan tayang mayap ing balang metung. Nyang sabian nang Kristong, "Ding tupa ku kilala da ku, at kilala ku la ring tupa," it is an image of the shepherd. Ing shepherd, karalasan ala yang asawa. Ing pastul ala yang asawa, ala yang pamilya. Uling palipat-lipat yang lugal. Nukarin ya manuknangan, kayabe da ring tupa. Nung nukarin la ring tupa, tukyan na la. Dala na la nung nukarin at makiabe ya karing tupa. Nya pin, babau yang tupa ing pastul. Ing tupa, kabau da ne ring pastul. Ing pastul, kabau da ne ding kayang tupa. Because the shepherd lives with the sheep. Manuknangan kambe da ring tupa. And this is an image of our God. Ing Dios a e mu migpakumbaba, tinipang ibat banua, but He lived among us. Mibie-bie busal tamu, at mabibie kambe tamu manggaman kapilan. "I will be with you until the end of time." Ing Dios a mabibie kayabe tamu. Nya pin busal na ning pandemya, busal na ning kasakitan, we are assured of the help of our Good Shepherd. Ing saup na niting pastul a mabibie busal tamu, ing pastul a lilingap king kayang kawan. Parangalan taya at panalig tamu kaya ing bie tamu. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Nya pin kaniting Good Shepherd Sunday, we put our trust in Jesus. Babie tamu ing pamagtiwala tamu king Apung Ginu. Pagtiwala taya ing bie tamu, lakwas na kaniting pandemya, king mayap a pastul. Kabang maging inspirasyun ta naman ing Ginung Jesucristo, king kapagnasan nang malingap la ding balang tupa. Malingap ya ing balang metung, kilub ning metung a kawan. Nasa ning Dios, mipakabsian la ring tupa na, e la malili ring tupa, nune miras la king madikut a pastulan, ba kanita makapangan lang sagana ding kayang tupa. As we honor Jesus as our shepherd, we put our trust in Jesus in this time of pandemic. And as we are inspired by Jesus to shepherd one another, pakitanan tayang mayap ing balang metung, uling yan ing pepakit nang Jesus anting pastul a mayap. Talakad tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Panalig tamu ing kekatang sarili at ding sablang tau king Ginung Jesucristo, uling pagmasabala na katamu. King mipnung tiwala, manalangin ta kaya, nga tamung sumabi, Ginu, ganakan mu ing kekeng lugud. Ulitan taya pu. Ginu, ganakan mu ing kekeng lugud. Para kareng pastul, a ing tungkul da, ya ing antabayanan de ing kawan nang Kristu, king lagyu na. I Papa Francisco, ing kekatang Arsobispo Florentino, at ding sablang obispo. Para kareng pari at relihiyoso at ding sablang aliwa pa, a ating dake king obra nang pastoral ning Santa Iglesia. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ganakan mu ing kekeng lugud. Para kareng makayanib kareng aliwang kural, tupa, para kareng iglesiang Kristiano, atin na king dalan ning pamisanmetung, at para kareng anggang bisang makiramdam king katutuan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ganakan mu ing kekeng lugud. Para kareng tupang melili, para kareng liim mamako king iglesia, para kareng sablang pagdulapan nang pisametungan, makapadurut keya ning mayap a pastul. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ganakan mu ing kekeng lugud. Para kareng asung gubat a mamie babala king kawan, para kareng pasakit kareng talsalpantaya, ding magkapilit papanahimik king relihiyun, at ding sablang misasara kareng karelang balugbug king siwala nang Kristu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ganakan mu ing kekeng lugud. Para kareng dakal a komunidad a alang pastul, para kareng alang pamuntuk at magdili-diling kapkapkap king karelang dalan, para kareng misasagsagan at alang dit manlugud a komunidad, para kareng tapat a pastul a e ra aintindian ding tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ganakan mu ing kekeng lugud. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ganakan mu ing kekeng lugud. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Pakiramdaman mu kami, O Ginung Jesus, kakaluguran da ring malda, at bustan mung maging talapatutu na kami ning kekang kayapan at lingap, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, ing meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Ipuri ya ing Dios kapilanman. kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ding ain ning gamat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ding ain ning gamat tamu, ing kekatang sablang dapat at kapagnasan. Ibie taman kaya. Manalangin kayu ban ing kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, ibayu mu kami kapamilatan dareting misteryu ning pamanyubling mebie. Mananu na sanang ilang kupas nang obra ning kekaming talapanatbus, pagdala na keng alang anggang tula. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ding pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Gewa na kaming anak ning sala, a mibangun king bayu at alang anggang bie. Biklat na la ring pasbul ning banua, ban tanggapan ning tapat nang balayan. Ing kamatayan na king krus, ya ing menatbus king kamatayan mi, ing pamanyubli nang mebie, ya ing pamibangun mi king bayung bie. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yatu, kabang ding anghel, daralit ding kekang ligaya, ngaming makiabe. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang ya king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang ya king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang ya king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang ya king lagyu Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud kambe ning kekaming Papa Francisco, Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la ring kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang esposo, kambe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, kekaba ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Manalangin tamu king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tang misasanmetung tamu king kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, ing mayap a pastul, mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Talakad tamu pu. Amen. At keka antimurin. Amen. Salamat king Dios. King lagyu na pu ning parokya ning Mayap a Pastul, ipayabut ku pu ing laus lub a kapasalamatan kekayu, Reverend Father Winnie Santos, king pamanimuna yu pu kaniting kapagmasusyan ning Banal a Eukaristia. Dakal pung dakal a salamat. Makanyan mu naman karing mass offerers tamu ngeni deng Barangay Duat. Dakal pung salamat. Pangadyan taya pu ngening Regina Caeli. Tumula ka, O Reyna ning banua. Alleluia. Pauli na meging karapat-dapat kang mibait anting gingkas na. Alleluia. Ipanalangin mu ke king Dios. Alleluia. Magsaya ka at tumula, O Virgen Maria. Alleluia. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu a beni ya naman, king tula mi at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami.